Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksaya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Riparo would like to thank the following: City Councilor Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor Cheryl Capas Bilo of Malinaw, Albay, Municipal Vice Mayor Abner Cargalio of Malinaw, Albay, Municipal Councilor Irene Morales Fahot of Malinaw, Albay, Municipal Councilor Joel Seriola of Malinaw, Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Bilo Lotto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblacion, Malinaw, Albay. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown.
Mr. Hulbutana Manimoksaya sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, Bulkang Mayon, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligaw, saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Unyang pong aldaw ni Uwebes na. Pet sa size na po kita ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2023. Mga tugang mga kabayan, sabayan po nindoon sa indong lingkod. 2 oras kita, 7 to 9. Oray restoryahan naman kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kang mga pigpapaabot po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 6. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon tabi, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nindon hanggang paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Apwera po yan kang paghulbot oral daw. Kiringatan tapuan sa tuyang mga sadirita, wara man po kiibang maingat kan kudi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Dipisil mo niyan magdisponer ki imo, ipira. Dahil ng libreng bulong mo niya. Sa mga dapat ang hagadang kibulong. Kaya parahin na tabi ka mo. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live po kita mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Duon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot ni Maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto mi po, permisa na po kitang happy. Saka enjoy tabi kita.
Yan, happy morning po sa Gabos. Maray na pagkaagatabi kay Sir Jun De La Rosa. Pa-shoutout na tabi ang mga taga Misibis Tiwi Albay. Si mga amay databi, si mga amay Buda hapon dyan. Yan, sige sa Purok Uno. Sa Misibis, good morning po. Maray na agad databi sa Indo, sabi ni Sir Jun De La Rosa. Okay, sa mga viewers niya to, live na live po kita sa BicolNet TV, sa Samuya pong Facebook page, BicolNet TV, sa YouTube, live naman kita, BicolNet TV, sa YouTube. Pwede na kamo dyan maghiling. And syempre mga tugang sa Facebook account kan sa indong lingkod, Manimok Sulbutana. Yo! Sir Cassie William, good morning. Maray na aga po. O Webes na tabi ngunyan, Sir Cassie William. Kaskasunon, tapos na naman so sarong simana. Patapos na naman kita kan sarong simana. Kaskasunon, dahil ta na mapupugol ang pagdalagan kan sa tuyang panahon. Munan mo kan barangay eleksyon na. Inotonta mo na ining imbitasyon kang Alinaw Festival Tricat Invitational Derby. Gigibuhon po ini sa July 24. Mapon tabi alas 5 nin hapon dyan sa GPB Mayon Sports Center. Dyan po yan sa Parapoto, Puroksay, Sistansya, Malinaw, Albay. Alinaw Festival Tricat Invitational Derby. Yan, 300,000 pesos po ang grand prize o guaranteed prize. Pasyar na sa nakamo dyan sa mga parabulang. July 24. Kay Conrado Pimentel Refuerzo. Tama ba? Refuerzo Marina Agatabi. Kumusta na tabi ka mo? Kung nagkukumusta po kamo kang kamugtakan kan sa muyang bulkan digdi sa Bicol, digdi sa Albay, padagos man po girare ang pag-alboruto. Pero nasa alert level 3 pa man po giraray. Padagos lang po ang mga nagdadagdag na aktibidades kang bulkan. Kaya ining mga pigapud atabing volcanic tremors. Initabi ang nagtataoning indikasyon na posible atabing pumusngak ang satuya po ang bulkang Mayon digdi sa Albay. Yan ang tigbabantayan ngunyan kang Pibok. Kaya sa mga yaon tabi dyan, Ma'am Mercedes Perez, dyan sa 7 to 8 extended danger zone, pipagpahanda sa na pirme. Kung ingkaso ngaya pumusngak, ining si Daragang Magayon, madali lang sinda pick upon asindarahon sa mga evacuation center. Tas yung mga yaon baga sa 6 kilometer permanent danger zone, yaon na po sa mga evacuation center. So ang mga natatada na sa mga yaon po dyan sa 7 to 8 extended danger zone. Kaya pipagpahanda sa nakampi box na kung in kaso pumusngak ang satuyang bulkang Mayon, ining satuyang Daragang Magayon, madali lang po pagdara po sa hinda sa mga evacuation center. Yo! Pag-urunayan taman ining sabi kang DENR na daing problema. Daing pang problema ang satuyang pigahangos na paros.
O di po sa palibot kang bulkang mayon. May mga paminsan-minsan igwa ki mga aspol baga no. Dahil pamanda tabi, okay pa. Ang paros, asin ang ano yan. Okay pa manda ang paros taligdi sa palibot kang bulkan. Sabi kan DNR. Oni tabi, Sir John. Utang tabi, mga tugang kang Pilipinas kong mahal. Ano sa paguna nindo? Siyempre, ang utang taday man nagbabawas, nagdadagdag. Naglangkaw po ang satuyang utang kang Pilipinas. Hali po sa 13.91 trilyon. Kang nakaagi pong Abril, ngunyan tabi 14.10 trilyon na. Ngunyan na mayo. Iyog. Ali sa 13.91 trilyon. Kanakaagi pong Abril. Ngunyan, 14.10 trilyon. Ang utang po kang Pilipinas kung mahal. Kang Mayo po yan. Pero tabi, Sir Jun, ang trilyon. Dahil ko na ini mabila. Dahil, paano daw kanyang pagbayad kang Pilipinas kung mahal, di? Siguro tabi, Sir Jun, tirigbak na kita. Dahil pa nakakabayad ang Pilipinas kung mahal sa uyog-uyogon mo ini. Pero ang trilyon. Uyog-uyog. Pero ang trilyon. Inay ko po. Ano daw tabi, Sir Mox? Ngani dahi na databi para lugo-lugo si daragang magayon. Ipaagom tanalugod. Ipaagom tanalugod ngani pumurmal na. Strike ang parents tabi, Sir John, ni daragang magayon. Para lugo-lugo ngayon si daragang magayon. Maray ngayon kani paagom muna. Strict ang parents ni daragang magayon. Si Sir Mario Castelo, good morning man tabi. Good morning mga kaserbisyo asin kariparo dyan sa Bicol. Sige tabi. Ano tabi, Sir Mario, nahulbot mo na? Sa aga pala na maya-mayan tano, may nakita po sa aga. May nakita tabi, Sir Mario, maghulbot. Alas 6 pa sana, mahulbot na kita. Yo. Mantang mga tugang so Department of Tourism. Sabi kang Department of Tourism, tagrabi baga sa mga negatibong komento kang mga Pilipino. Sa Department of Tourism, dahilan po kaitong promotional video na nakaluwas na so iba duman bako man tabi kinuha sa Pilipinas sa ibang nasyon. Ang daya. Naninindugan da tabi mga tugang ang Department of Tourism na dainin da papalitan. Ining bago nindang slogan na Love the Philippines. Matapig suggest baga kang nagkakapirang senador na ibalik giraray duman sa It's More Fun in the Philippines. Basta ngaya sabi kang DOT, kang Department of Tourism na daeme na papalitan. Iyon na yan, Love the Philippines. Gibugiraray ka mo ki promotional video. Sabay na nindo subul kang mayon nga hindi ka mo mariparaw. Yo. Ayan po sa tuyang mga pag-or-restoryahan ngunya na Webes. Digdi po sa laukan sa tuyang programa. No? Sige po mga tugang alas 7:20 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras na yan asin ang programang ini. Tara po sa tuyang kang MBY Dormitory.
na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila, no? Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yang MBY Dormitory, madali po nindo yan mako. Along National Road, sa pagitan lang po yan kang UST and Mariners. Yan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so magadaghanap po ki-dorm, boarding house, dyan sa Rawis. Yaon dyan ang MBY Dormitory. Yo! Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat po, perme. Siring man ang programang ini asin ang oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. Kay City Councilor Riner Bursi ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. Mayor Shi Peña Capos Bilo kang Bagong Malinaw, Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Pahoten, Cons Joel Seriola. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotho Outlet na makukuha po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Sige po, sa mga naghahanap po palan ki pandiurag na sound system, may recommender ako sa inyo. Yaon po dyan ang B-Pro Lights and Sounds. B-Pro Lights and Sounds. Dyan po yan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Igwa po sindaki Lights and Sounds sa may LED wall, stage sa trusses and roofing. Nagsiset up po sinda kibanda, and igwa po sinda ki generator, no brownout. Igwa pang po machine. Ang B-Pro Lights and Sounds, o kaya kung gusto nindo, bisitahon po sa indang Facebook page sa bpro.lightsandsounds@gmail.com. B-Pro Lights o kaya bpro.lightsandsounds@gmail.com. O kunday apodan po nindo sa indang CP number sa 0907 093 3151. Yan, B-Pro Lights and Sounds. Maray naga kay Padingambo. Sige tabi kay Jardine Jomar. Good morning. Watching from Family Hardin. Diyan sa Purok 7, Everlasting Street, Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Uy, magandang umaga po sa mga taga Castilla, Sorsogon. Magandang umaga po. Kumusta po kamo dyan sa Castilla? Maray na aga tabi. Ringat po kamo dyan, ha? Sige po, mga tugang yan ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Alas 7:23. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Paunta mo na tabi ang magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon. Palagon ta mo ng pag-asa. Aramon ta po ang magiging kamugdakan kan panahon. Nasa linya na po ang pag-asa. Pag-asa tabi, maray na aga sa Indo, please come in. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay araw ng Huwebes, July 6, 2023 at narito ang magiging lagay ng panahon para sa buong maghapon at sa mga susunod pang mga araw. Sa kasalukuyan ay umiiral itong Intertropical Convergence Zone dito sa may bahagi ng Southern Mindanao. Ito pong Intertropical Convergence Zone ay ang salubungan ng hangin mula sa Northern and Southern Hemisphere kung saan nabubuo yung mga kaulapan at nagkakaroon ng mga pag-ulan. At dahil naman dito, patuloy na makararanas sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa buong maghapon yung ilang bahagi ng Mindanao at gayon din sa may Southern Palawan. Samantalang patuloy na umiral itong easterlies sa may Visayas at sa may Mindanao at dahil pa rin sa easterlies at sa possible na oscillation o paggalaw ng Intertropical Convergence Zone ay malaking bahagi ng Visayas at ng Mindanao ay posible pa rin makaranas ng mas madalas na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot ng mga isolated rain showers and thunderstorms. At dito naman sa bahagi ng Luzon, generally fair weather conditions at may kainitan pa rin sa tanghali at may mga tsansa pa rin mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa hapon at sa gabi dulot ng mga localized thunderstorms. And as early as this morning, meron tayong namamataan ng mga thunderstorm clouds dito sa may bahagi ng Marinduque, Mindoro, and Batangas area. Gayun din dito sa may West Philippine Sea, sa may Sulu Sea at sa may Zamboanga Peninsula. At may mga patches din ng mga thunderstorms dito sa may Sorsogon at sa may Eastern Visayas area as early as this morning.
And over the next 3 days, wala pa rin tayong inaasahan na bagyo sa ating Philippine Area of Responsibility dahil sa ngayon ay wala pa rin tayo namamataan na low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Asahan natin na magiging maliwalas pa rin yung panahon generally sa malaking bahagi ng ating bansa over the next 3 days. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa Kalakhang Luzon ngayong araw, inaasahan nga natin na dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone o ng ITCZ, ay patuloy na makararanas na maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan itong southern portion ng Palawan. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na dyan yung Metro Manila, ay generally fair weather conditions at may mga tsansa pa rin ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, especially sa hapon at sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Ang buwat ng temperatura sa may Lawag nasa 26 to 33 degrees Celsius, sa may Tuguegarao ay 26 to 36, sa may Baguio City 18 to 26, sa may Metro Manila 27 to 35, Tagaytay nasa 23 to 32 degrees Celsius, sa may Legazpi nasa 27 to 32, Puerto Princesa 26 to 32 at sa may Kalayaan Islands naman ay 27 to 33 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa buong maghapon dito sa may Kalakhang, Visayas at Mindanao, inaasahan nga natin na possible pa rin na magpatuloy yung maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa may bahagi ng Zamboanga Peninsula, sa may Basilan, Sulu at Tawi-Tawi sa buong maghapon dahil nga sa epekto ng ITCZ. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Visayas at ng Mindanao, inaasahan natin na possible na mas madalas pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone at ng easterlies. Ang agwat ng temperatura sa may Iloilo, Cagayan de Oro at sa may Zamboanga Peninsula or sa may Zamboanga City ay nasa 25 to 32 degrees Celsius. At dito naman sa may Tacloban, 25 to 30. Metro Cebu, 25 to 31. Sa may Davao City ay nasa 26 to 33. At sa magiging lagay naman ng ating karagatan, sa ngayon ay wala tayong nakataas na gale warning sa namang baybayin ng ating bansa. Malaya pa rin makakapalaot yung ating mga kababayang mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat. Banayad hanggang sa katamtaman lamang ng mga pag-alon ng mararanasan sa lahat ng baybayin sa buong bansa. At para naman sa ating 3-day weather outlook sa mga pangunahing syudad ng ating bansa, simula sa araw ng Biyernes or bukas hanggang sa araw ng Linggo, inaasahan natin na generally fair weather conditions pa rin ang mararanasan sa buong bansa, bagamat mas madalas pa rin yung mga thunderstorm activities sa may bahagi ng Visayas at ng Mindanao dahil sa oscillation o paggalaw ng axis ng ITCZ. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay nasa 25 to 34 degrees Celsius, sa may Baguio City ay 17 to 26, Legazpi nasa 26 to 33, Metro Cebu ay nasa 26 to 31 at sa may Metro Davao naman, ang agwat ng temperatura ay nasa 25 to 33 degrees Celsius. At ang haring araw ay sisikat ngayong 5:32 ng umaga at lulubog naman mamayang 6:30 ng gabi. At para sa karagdagang updates, lalong-lalo na sa mga thunderstorm and rainfall advisories, magaling bisitahin ng ating Twitter at Facebook page, DUST_Pag-asa. At para sa karagdagang impormasyon, bisitahin na ang ating website at bagong.pag-asa.dust.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Patrick Del Mundo. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi, salamat tabi Pag-asa sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. So ITCC pa man giraray. So at least dahil kinahiling na posibleng maglaog sa tuyang Philippine Area of Responsibility ang Pag-asa. Sabi baga kang Pag-asa, ngunya na Hulyo, ngunya na bulan kang Hulyo, posibleng 3 o 4 na bagyo ang posibleng maglaog sa Philippine Area of Responsibility. Yan ang magayon. Maglaog sana sa Philippine Area of Responsibility, pero dahil natabi magdagos. Lumaog ka sana sa par. Dahil ka na magdagos sa samuyang mga haro. Lumaog ka, paglaog mo sa par, lumayas ka na. Yan ang magayon. Pag naglaog sa Philippine Area of Responsibility ang anuman na bagyo, maski papira yan, tapos pakalog mo sa par, umara ka na. Dahil ka nanggad magdagos sa mga harong mita, rimati kami. Dahil ka man imbitado.
Pag naglawag ka sa Philippine Area of Responsibility, dahil katabi na magdago sa harong may tabako may manika, aday may manika imbitado. Yo, so mga bagyo tabi na malawag ngunyan, ha? Ngunyan na bulan. O, sabi 3 to 4 na bagyo. Ang posibleng lumaog. Ngunyan na bulan. O, digdi sa Philippine Area of Responsibility. Palawag sana sa Philippine Area of Responsibility, dahil na maglawag sa harong, okay na. Yo, okay. Sige. Mga tugang 31 minutos, lipas po ang alas 7 nin pagkaaga. So, dahil tabi ka mo mag-arali at pagbabalik ta sa tuyang mga pag-uri-restoryahan. Pagkatapos lang pwedeng mga importante sa nang pag-irom. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Irene Morales Fahot, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Sige po mga tugang, balik na po kita digdi sa programa, 33 minutos. Lipas po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Sir Vince Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Siringman oras pong yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao ng probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse kang Tabaco, and Mayor Si Peña Campos Bilo kang Bagong Malinaw. Sige po mga tugang, balik kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kanyang pong aldaw ni Nuebes. Pet sa size kita ngunyan kan bulan na Hulyo, taon 2023. Ako man po girarayan sa indong servidor Asin taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana tabi ni. Sundo kita alas 9. Kaya mga parantabay niya to ano? Paka pwede po na maki-like po kan sa moyang Facebook page, YouTube, Bicol Net TV. Paki-like and share na lang po, ano? Ngani pong mahiling man kang iba. Sige po, salamat po nun. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 35 minutos na. Lipas tabi ang alas 7 nin morning. Kasuod ma,
dakol kitang na-receiving mga text messages o kaya maging sa social media. Taso, maestro, may ka ito kang nagkaklase pa kita dyan sa Tabaco National High School na si Sir Nestor Brito o kaya pigapod meaning Sir Toy. O si Sir Toy kasudma na maaram na po sa ibabaw kang kinaban. Diyan mismo sa pigtuturuan niya, diyan po sa Tabaco National High School. Naglaog pa siya. Pero na edad ni Sir Toy? Si Mr. Nestor Brito. Una ko nga ni, nag-retire na ini. Pero gusto niya pang magturo. Dakol na po ang mga natukduan kining mga estudyante ng unyan, puros na mga professional. So, ang buhay kang sarong tao, adi. Si Saro man na pag-iribataman sa media, Saro man na journalist na si Mario Dumawal. O, dyan bagay ini sa ABS-CBN man. O, 64 years old naman pala si Mario Dumawal, adi. Na maaram naman kasudma. So, ano nga yung gusto sabihon kay ni? Kay mate na Edwin Sistina, good morning. Kay Kapitan Rex Cruz, uy, congratulations pala dyan sa Barangay Council kang Payahan. Classmate na Edwin Sistina. Sa sentro kang Malinaw, daing pa-basketball. Wala man lamang mapista baga sa Malinaw. Wala man lamang mahiling-hilingan sa mga yaon dyan. Pag mapista baga sa sarong lugar, dapat iguaman niya mga or activity. Di saro yan sa mga dyan, yung mga pakawat-kawat man lamang araw ka. At is pagbanggi, may mga tao nagpupuro para siya sa sentro. O dyan ka mo tabi sa apod kay ni, dyan sa Barangay Payahan, ikaw dyan ki Paliga. Ikaw dyan ki Paliga su SK, ang Barangay Council kang Barangay Payahan. Yo. Sabi ko nga ni meet na Edwin Sistina, kung mag-uli ka, makawat kita. Makapahinang lamang kita. Kaya nun tapa daw. Kaya yan niya pag nagtatarabang-tabangan. Ano? Batching nanuli kang ba, good morning tabi sa imo kay Sir Gilbert. Good morning tabi sa imo. Yo. So, nabigla kami kasudma, Caprex Cruz. Siguro, estudyante ka man ni Sir Toy na Brito. Si Sir Nestor Brito, natumba na sa natabi dyan sa Tabaco National High School kasudma. Yukon mo yan. Hanggang sa huring aldaw, yaon man po giraray siya sa pagturo. Edukador. Hanggang na maaram tabi si Sir Toy, yaon sa eskwelahan sa Tabaco National High School. Pirang dekada na daw ining maestro dyan. Mala kami, naandiran kay ni Sir Toy, pirang dekada na kami nakagraduar dyan. Siguro mga 2 dekada na sobra. Ibig sabihin, dakulo na po si Sir Toy na Brito, na mga naging estudyante, na mga professional na po ngunya. Maging sa mga natukduan niya ka ito, may mga aki na, may mga makuapo na, estudyante pa ngunya. So, ang buhay tabi, batching nuli kang ba, day tamaaraman kung noarin man kita kukuahon ni Lord. Sabi nga ni baga, ang buhay taman sana, pinasublik man sana, kan sa tuyang kagurang na. Kaya sabi kang sa kuyang alalay na si Buy Liba, total nga boss, pinasublik man sana palan nga ang buhay ta, dilas pagunta na. Hoy, kondo daw.
Ini mana hiling mo na ini mana. Hiling mo na ining alalay ko tabi Kapitan Rex Cruz. Mili na araman niyang piminasubli man sa na ang buhay ta. Sabi kang alalay kong si Boy Libak. Las pagunta na ngaya, boss. Ano yan? Gari yan, ano yan? So, apod ka ni? Ano yan? Gamit? Kita baga, pag nagsusubli kita kigamit, daita po pigiingatan, nata, bako tama. Bako? Pero kung sa tuya iyan, grabe ang kaiingata. Bagong araw po kaya ng lambang saro sa tuya. Pag sinublian, bayaisan na ngaya. Bako tama. Uni ugaring nasa kuyang alalay digditabi batching nuli kamba. Iba man ang utak ka ini. Sa total ngaya, boss, sinublian tama sa ng buhay talas pagunta. Nahiling mo na iya. Patay kakayan, ini manalalay ko pa nini. So, bako sa pag-ano ha, kaya kita, sabi ko nga niya ko, mag-enjoy kita habang buhay pa kita ta. Ili nga si Sir Toy, naghilingan pa sana kami sa Legazpi kang nakaaging aldaw. Dahil man ki namamati o ano, siyempre, nagkakaedad na. O, kita bagang mga nagkakaeridad na. May mga namamati na kita. May nagkukulog ng tuhod ta. May arthritis na kita. Igwa kita ki hypertension. Oh, nagkakaedad na kita. Kaya nga ni, sa mga araw kaya na so sa kuyang barkadang doktor, nag-orientraman sa paliga, so paboro basketball. Parehas may nagbaboro basketball mambaga kami sa KBP, sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mamlot Bueso. Nagbabasketball man kami, kundi, pag may kalaban kami ki mga araki-aki pa, mga markas-kasun bagan magdaralagan, tapos maluksuhon, mga marabason magdalaga. Di kami man, inuwahon mi man na makabukod kami. Pero sabi kan sa kuyang barkada konduktor ngaya, aram mo ngaya sir, kita ngaya nagkakaedad na. Kaya pa ngayaan kang isip ta, pero ngayaan lawas ta day na kaya. Sa barkada konduktor, nagkawat kan sa ron si Mana. Awano kata supiling niya, gari ngaya so mga kawat baga ni LeBron James. Pagtaririk niya da, tanawalat subitis niya, bakong nagka-problema subitis. Nagkabarrikig subitis niya. O kaya ngayon yan, hilingan nindo ako. Ako ngaya doktor, pero ngaya uupirahan man ako ki doktor. Sabi sa kuya, nahiling mo na ngayaya. Kaya ko pa, pero sa isip na sana. Pero sulawas tangya, dahil na kaya. Kaya ngayon, dahil kita magparasabay-sabay dyan. Kung dumalagan sinda, dahil ka magdalaga. Taba ka pumilik-pili ka na sana dyan. Baka, nagkakaedad na kita. May mga nagkakaedad na kita. Kaya, kung magkakarawat niya kita, so tama sana. So kayahon ta na sana. Rita na pagpirito. Tawara man niya sa tuya ki mawawara kan tabi mamlot bueson. Bagong iyaw. Kundi, dahil tamaaraman talaga kung noarin kita kukuaon kan sa tuyang kagurang na. May iba na pagpahilang pa, pero so iba. Eli nga si Sir Toy na Brito, kasul yaon sa Tabaco National High School. Tuminumba na sana. So ago man ni Batching may ano kami ngunyan, si Batching na Helen nag PPM sa ko. Batching nole.
So agom da ni batching tang Jerome na maaram naman kasudma o kasubagong 4 AM. So agom ni Jerome. Kachat-chat pa sana. Ngay batching wala naman so agom ni Jerome. Dinarap yaon di atay ni sa ospital. Si Mario Dumawal saro man po ining journalist. Ra naman. Minsan may mga arakiunon pa pag nahiling kita diyan sa mga burol na ang edad araw kay ay akiunon pa ngayang nagada. Taday ta po aram kung kita ano rin man kita masunod. Kaya ang dapat nagibuhon ko niyan, mag-enjoy ka sa buhay mo and gumibo ka ki tultol sa kapwa mo. Tanganing pag nawara ka lamang sa ibabaw kang mundo, may manghihinayang sa imo. And may magpapasalamat sa imo. Ay salamat ngayon kay Kapitan Rex Cruz. Tamaray ngayon ining serbidor dyan sa payahan. Bako na pag natigba ka, maray man yan sa imo. Marauton niya ang ugali kaya. Di ba? May nailingan niya ako kay itong nagadan. Pati pagtaraning niya, daiki nagduduruman, nakikilamay man lamang sa kataning niya. Marauton ang ugali. Yung man, tigbak na, piglilibak pa. Tigba ka na, pigliliba ka pa. Bagong iyo tabi, Sir Charlie. Good morning, tabi sa imo. Kaya magayon kung halimbawa, kuwaon naman kita kan sa tuyang kagurang na, dapat may maluwas, may mawalat lamang kitang maray na ligasiya. Tanganing sumanga nagkawaralata, mapag-atid-atid na, ano daw ngaya kung tularan ta, ining arong kaning tawo, o si Kapitan Rex, tularan ta, maray ining leader, maray ining serbidor. Bako na, tigbak na piglilibak pa. Iyo wali ka sabi ta, dahi ta aram tabi kung sa aga, yaon pa kita. Sunod na daw, yaon pa kita. Taso Diyos sana tabi ang nakakaaram kung hanggang noari na sa nakita sa ibabaw kang mundo. Sige tabi, condolence po sa pamilya ni Sir Toy Nabrito. Saro po ining maestro dyan sa Tabaco National High School. Narunduman ko kay ni si Sir Toy ka to. Pero siningil ko na siya kay ni. Magbarkadaho na kami kay ni. Ang mga estudyante baga kay to. Pag nakagraduar na, nagiging barkada ta na sa mga teacher. Permi kami kay ni ore istoryahan ta. Permi man ining aktibo man ini sa mga grupo na Vice Governor Ate Glenda. Mga grupo ini na Vice Governor Ate Glenda, si Sir Toy. Permi kami kay ni nagkakaora istoryahan tabi si Raul Bobier Villanueva. Good morning tabi sa imo. Ano tabi ini kap na peryahan? May malagi peryahan dyan sa payahan? Malagi peryahan dyan sa payahan? Nga taday pwede ilag dyan sa covered court kang malinaw sa peryahan? Okay. I-share ko lang yan ikidita, no? Kang nabubuhay pa Sir Toy. Kasi ako si Manangan, nagilingan pa sa nagkabita. Diyan sa Sarong Mall sa Legazpi, nagilingan kami ni Sir Toy. Ano na naman ngayon sa bata pag nagkaampangan kami kay Sir. Ano na naman ngayon hulbutana? Sabi sa kuya niya, ano naman yan hulbutana? Sabi sa ko ni Sir Toy, kamusta nga yung hulbutana? Ano nga nahulbot mo na? Nagilingan kami sa Legazpi. May pigbabakal siya, so mga pandekorasyon yata. Ito ta, magraduara na baga.
O di ako, si kay Riba, mo tampirmi kining kay Riba, so maestra ko man ka ito na krason ako. Kaprex, ang permi kining kay Riba ni Sir Toy, so maestra ko ka ito, na krason ako. Biya ako pigbabagsak sa klase. Okay. Ay ako si kay Riba mo ya ako si Ma'am Ching. Dahil nga ya, iba man yan love life kito. Makonsulo din yung korek istoryan si Sir Toy. Sabi ko ya ko, Sir Toy, naramdaman mo ka ito kang estudyante po, kay estudyante mo ako sa tabako ay. Iyo nga ya. Iyo nga ya. Pasawayong ka ngayang estudyante. Naramdaman ko pa nga niya kito, ginunutan ta ka. Naramdaman niya pa. Kaya ako yung pagaginunutan mo, ako hiling nga ako, lugod mo niyan ang buho ko. Kaya ako kailan may sala. Ikaw man daw ngayon, may pakudot-kudot pa ya. Makonsilohon. Makonsilohon tabi si Sir Toy. Kaya, bilibon ako sa taong ini. Okay. Sige. Ano ito? Ayo. O sige. Di pwede na dumantabi ka. Kasi piot diyan sa sentro. Piot ano diyan, lugar. So, puro puno kang payahan. Pwede diyan ang mga peryahan. Diyan pa lang tiglaag. Duman sa may, sa may apodkaan. Ano itong apodganikan? So, Malinaw Institute of MIT ito. So, White Elephant dyan na building na dati ang apodkaan Malinaw Community College, dahil Manggi Community College. Linipat? Malinaw Institute of Technology. O ngunyan, na apodkaya? O pasiring pala dyan. O yaon na dyan tabi ang peryahan. O takon dyan mananggad sa sentro kag Malinaw. Pag magpuro parada, say na daw para kiho. Iyo. Dahil ko kaya tabi aram kap kung ang mga plano kaan. Di igwa na palan dyan. Dyan palan databi sa puro puno kang payahan, superiyahan. Iyo. Tama, pista na sa Malinaw. Sige. So, na-share ko lang tabi yan ha, mga tugang. So, sabi ko na nga condolence po sa pamilya ni Sir Brito. Saro ini sa mga pag-iidolo ko pag-abot sa pagturo, maray na edukador. So, idol ko ini si Sir Toy. Guyugon mo yan na sa last minute, last seconds kan sa iyang buhay. Yaon siya sa Tabaco National High School. Yeah. Okay, sige. So, at least, gabos man kita pasiring duman. Sabi ko na nga gabos tabi kita pasiring duman. Ang haputasan na kung nuarin. Kung nuarin kita kukuahon. Yeah? And pag kinuan na kita, ano ang maiwawala ta na ligasiya man lamang sa satuyang mga kapwa, sa satuyang barangay, maging digi sa probinsya kang Alba. Kapag natigba ka na, may mawalat ka man lamang na ligasiya. Nahuto si Arog ka ito, maray palan niya ito. Ano daw ngayon kung iduluhon ta? Arogon ta man niya ang pigigibo ka itong maray. Maray niya kitong kaisip, ipadagos ta. Kapag nagagada na bagan sarong tao, dai na. Lingaw ka na. Pirapasan ng aldaw, linubong ka, dai ka na narumduman. Bakaw? Pirapasan ng aldaw, dai ka na marumduman. Magpasinala, nalubong ka ngunyan sa aga, lingaw ka na. Kung dai kang kamugtakan na tao. Pero kung may kamugtakan kang tao, mas kitao na. Tigbibirisita pa yan.
Pero kung dahil kang kamugtakan, pakalubong mo, ay hindi. Maray lamang kung may magpa-share pa dyan sa kampusan to sa imo. Dahil na. Baka, hiling nga po nindo so, mga nagagada na pira ng taon, maray na sana nga so mga bayani ta, takada anibersaryo, pigugunita ta. Taday ta po malingawan so sa indang mga winalat na ligasiya, mga winalat na mga mamaray na mga ginibo para sa satuyang nasyo. Dapat arog man po kita kaya. Yeah? Dapat arog man po kita kaya. Yeah? Kaya pag namaaram naman kita, goodbye na kita. Para na. Kakaunon ka na ngaya kang ulod. Ang hapot, si Redwin, ang ulod ba pag nagadantig o ulod man? Pahit ka na naman. Ang ulod, pag nagagadanda ang ulod, pigo-ulod man. Sige daw. Pag nagadan ka ngaya, uuludon ka. Yeah. Ngunyan, narumduman ko yung sasabi ni Sir Mona Calleja. Ilingan ngaya sa mga pag-iriba ko ngaya mani ngaya kanyang mga kapanahonan mi. Haloy na ngayang inulod. Haloy na ngayang nalapa. Pero ngaya ako ilinga, buhay na buhay pa, alive and kicking pa. Sabi kang alalay, pag nagadan ka, uuludon ka. So ulod nga, boss, pag nagadan, pig-uulod man. Di pangyayari. Ayaw. Ano nangyari? Tinda ka daw na sige, tama alas 8 na. Tata, pag-urulayan tening si Bulkan. Tapos suning utang kang Pilipinas. Nako. Kang Mayo, o kaya kang Abril, nasa 13.91 trilyon ang utang kang Pilipinas kung mahal. Abril iyan makalipas kay sarong taon, ay sarong bulan, naging 14.10 trilyon na. Kang Mayo, sarong taon sa kwintado tabi nindo, tadi ako tatawagin ni magkwinta pag mga trilyon na. Pero ang zero ang trilyon. Mabilang pa nindo ang trilyon. Ini kung, dahil pa maaraman kung pesos ini o dollar. Dahil pa maaraman kung, ano ini? In peso na ba ining trilyon na ini? Ngaya, pero ini? 14.10 trilyon. Ano ini? Peso na ini o dollar pa? Sa rumbulan sana, 11 milyon, so, ay 11 trilyon. Ang itinaas kang utang kang Pilipinas kung mahal, nako, ibuyugon mo yan. Hali sa 13.91 trilyon kang nakaaging Abril. Ngunya na Mayo, 14.10 trilyon ang utang tabi kang Pilipinas kung mahal. Wow! Niko po. Ano ini? Paano daw ini mabayadan? Baka tirigbak na kita dahil pa ini mabayadan. Si Saydon magiging leader ta na magbawas lamang ang utang taon nga ni sa rumbulan sa nahalang kaon ang linangkaw. Sobrang 1 trilyon. Kira nga ni ang trilyon. Daka daw ngayon. Ay nako. Sige, pagbalik iyan,
Pag-iristoryahan tatapos sabi kan DNR na safe pamanda tabi ang paros tadigdi sa palibot kang bulkan. Dengay kamo magharadit, maski nagpupurpos nga, nag-alboro to ang bulkan, ang pig sasangab tangaya digding paros, okay pa man. And at yan, sabi kang Department of Tourism na dahil na nanggad ninda papalitan, ining bago nindang islogan. 3 digit ngaya ang trilyon. So sarong digit nga ni, dahil ko kayang kwintaon, 3 pa. Dahil nga niya ako nakahiling kimilyon. Dahil pa ako nakakahiling kimilyon, trilyon pa. Ay, inda. Libong kita kayo ni. Alas 8:01 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Baka lamang madarata pa iyan sa Orasyo Imperata. O sarabay po muna kita mamiribi kang Orasyo Imperata. Mabalik po ang programa, lipas lang po ini. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinao Albay,
Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw, Albay. Municipal Councilor, Irene Morales Fahot, of Malinaw, Albay. Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw, Albay. Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay. MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Campus Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang, alas 8:06 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Balik po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirarayan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana ini. Ma'am Ambi Bungalbal. Ngunyang pong aldaw ni Huwebes. Petsa 6 na kita kang Hulyo taon 2023. Sunda tabi kita alas 9, ano? Sa mga parantabay niya to, oy, paki-like and share na lang po kan sa muyang Facebook page, ano? Bicol Net TV. Naka-live kita sa YouTube, sa Facebook. Di paki-like and share na lang, ano? Kasabay man dyan ang sa kuyang Facebook account, yo, Manny Moxulbutana. Sige, oy, sa may mga kumpleanyo po ngunyan, July 6. Happy na birthday pa. Yan, sa may mga okasyon. Sa inyo niyan tabi, Ma'am Ambi, may piyestahan. Sige mo ngayang hapot kung sainan may piyestahan, day ka man namimista. Bali de kita namimista. Pero pwede man supig sa sabing, balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pwede man. Pwede man bagatabi, Ma'am Ambi. So, balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Talaga. Importante ngun yan. Iyon na yan. Sain po may piyestahan. Maski anong klaseng okasyon po yan na. Pero, dahil nindo paglingawan ang sa kuyang perming tugon, ha? Iringatan tapuan sa tuyang mga sadirita. Wara man po kay ibang maingat kan, kundi kita man sana. Apwira yan kang paghulmo tabi, Ma'am Ambi. Ha? Bako sa natabi, ang Fire Prevention Month, bako sa natabi, bulan kang Marso. O, ako, permi akong nagpapagiramdom sa Indo, na paghulbuton nindo, pagdainan nindo pigagamit. Yeah? Ha? Paghulbuton tabi nindo. Nganing makaibitar kita sa kaanuman na katibaadan sa buhay. Yeah. Nganing safe sana kita. Bata madali na pagkatapos kining Hulyo. Agosto. Nako. Bermans na. Kaya si Joe Marichan, uto, nagtutuno na kang gitara niya. Madali ng Berman. Makalipas na ang barangay eleksyon, primati na. Yeah. Sige po mga tugang, alas 8:09 na. Diretso na po kita digdi sa programa. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, ha? Ano ini tabi, Ma'am Melody ka sa all. Good morning tabi sa imo. Pa-shoutout da tabi sa mga taga-Buwang, Tabaco City. Yo? Mga taga-Buwang, Tabaco City, maray na aga tabi sa Indo. Aranihon ka mo dyan sa Bulkan na di. Pirang kilometro ka mo tabi sa ali sa crater kang Bulkan. Dyan sa Barangay Buwang. O baka yaon ka mo sa evacuation center, Ma'am Melody.
Dangoga ini, tasabi kang P-box mga tugang, ining pigbabantayan nindang volcanic tremors na indikasyon databi na posible databi magpusngak ang sa tuyang bulkan na i-record po ini kang P-box. Mahigpit po ining pigbabantayan kang P-box. Ini pong padagos na paglangkaw kan mga aktibidades kang bulkan mayon. Kaya sabi digdi, sumangayaon dyan tabi naka-star sa 7 to 8 kilometer extended danger zone dyan sa may parting timog. Timog silangan bahagi ng bulkan, partikularmente dyan po sa siyudad kang Legazpi, mga banwaan po kang Daraga, Santo Domingo, dapat po maghanda. Kung in kaso databi kaipuhan na mag-ibakwar. Initabi mga tugag ang pigbabantayan ngunyang kang P-box. Kaya pagpa-ready sa natabi sumangayaon dyan sa nasa 7 to 8 extended danger zone. Dapat ready lang ang mga gamit nindot ta kung in kaso magpush nga. O di, madali lang po. Dapat ansa itong mga gamit, naka-ready na, nakalag na sa sarong supot. Nga ning sararuan sa ng bitbit, dalagan tulos. Sabi digdi ni Ma'am Melody, sa Kasaol family, Databi and Bayo family, hindi man po kami nasa evacuation, nag-evacuate, nasa 8 kilometers po kami. Di kasabay ka mo sa dapat maghanda, Ma'am Melody. Kung nasa 8 kilometers ka mo, ibig sabihin nasa extended danger zone ka mo. Kumustan sa tuyong mga bakwit? Ang mga bakwit tangon yan, halos masarumbulan na sinda. June 8 nagpuon pagbakwit. June 8. Ano nangon yan? Pizza size na. Di masarong bulan na. Bata na uubos na o kaya date na sana. Ang pundo kang provincial government kang Albay. Pero halos oral daw bagay gwaki mga nagtatao. Baka halos oral daw tabi mga tugang igwaki nagtatao. May mga nagdudunar. May mga nagdudunar tabi na mga pribado, organization, nananaw tabi ki mga food packs. So, apuera yan kang mga pigtataw sa tuya kan sa tuyang mga lokal na gobyerno, provincial government, and national government. O kaya nangangapudan ngunyan ang sa tuyang provincial government na sana maalalayan kita kang national government. Bako hayo-hayo kay ni ang gastos pag-araw kay ni. Yaon sa evacuation center. So, iba-iba na kung ano-ano ng intervention ang piggigibo sa mga nasa evacuation center. Ang bilib ako so programa kang dyan sa Daraga. So, LGU Daraga tabi Ma'am Melody, may programa sinda duman sa mga mag-agom-agom na kung halimbawa nakamati sinda kan so pigapod na tawag ng kalikasan, igwang programa ang local government unit kan Daraga kay Mayor Baldo na pwede tabi mag-avail ang mag-aragom-agom. So mag-aragom-agoman sa natabi Ma'am Melody. Pwede sindang mag 3 hours. Magpili sinda ta may 5 ang lodging house nakapartner kang LGU Daraga. Mamili sinda duman sa mga lodging house ito kung saan sinda gusto. Tatawan sindang ticket. Mag 3 hours ngaya kamo duman. Short time. Pero dapat mag-agom kamo. Bako tabi so madisi pa di ang kairiba ha.
Sana wag naman po kasi mahirap po sa evacuation center, Sir Mox. O lalo na ngayong uso ang trangkaso, malapit na po ang mga graduation ng mga bata. O graduation na next week. Yo. O graduara na pala next week. Pero katapusan gani kan July, mapuuna naman sa klase. Kasi ibabalik na next year sa dating bakasyon. O, kaya di garidingo niya na bakasyon, duro-diretso, pagkagraduar, may eskwelahan na naman. O, maray iyan ta, sumangaawat sa eskwelahan, dahil na lamang magturubo na alawig, tapag dahil bagaki mga estudyante, ang mga eskwelahan, minaralang kawon ang awot. O, di ati so, brigada, eskwela, didit sa nang hawanon. Yo, dit sa nang hawanon. So, gari hahabulon kang Department of Education na gari next year, makabalik na kita duman sa dati. O, tadakulon baga so, nagano kang liniwat so, bakasyon kang karlasiyan. Bakon dakol so, may na-heat stroke. Ha? So, kapano arog-arog na kita sa ibang nasyon. Nabako ban applicable ligi sa Pilipinas kung mahal. Mahirap talaga sa evacuation center, sabi ni Ma'am Melody, tama. Kalimitado ang sa imong hero. Bako arog kanyaong ka dyan sa harong nindo, may privacy ka. Di ba? Maray ko ta sa evacuation center ta, tigbabahog ka. Pigtatawang ka kay ayuda oral daw. Good for 1 week, may ayuda ka. May mga politiko man na nag-iipal, payaon perme. Arog ka nan isa man talayan kan mga darakulang politiko na makapaipal duman ngayon sa kita sa albay. Pakudak-kudak digdi, pakudak duman. Ako ngayon nagtabang ngayon ako sa Indo. Yan, pag-abot kang karampanyahan. Kunin ngayon ang prueba ko na ako sa mga nagtabang sa Indo, mga albayano, kang nag-aalboruto ang bulkang mayo. Pero bako manhali sa sadiri niyang pira, sa sadiri niyang bulsa, supig tao niya. Hali manggiran sa gobyerno. Hali manggirari sa satuya. Gari kita pigigisa sa sadiri tang mantika. Makaipal sa naso politiko, ikiklaim ninda na hali sa indayan. Baka, hilingan na po ninda mga politiko nagpapasira rin sa probinsya kang Albay. Nga matubo daw ka mo na pirak hali sa bulsa niya, hali sa sadiri niyang pirak at pigtatao dyan. Sana nga tabi sir, so mga kasi da pag summer, kawawa da tabi sa mga bata. Gari babalik na tabi kang DepEd. Kaya nga ni gari duro-diretso ang klase ko niyan pagkatapos kang graduation, gari dit sa ng bakasyon. Bako narog kito may sarong bulan ng bakasyon, yun dahil na gari. Duro-diretso na gari ya. Tanganing mabalik sa dati. Sukralasyan, ligti po sa Pilipinas. So, iyan tabi. Iyan po mga tugang. Balikan ta sa programa duman sa daraga. Magayunon ito. Mamelody. Kasi, dahil taman maiwasan na sumag-aragom-agom. Mapaaram ngaya kami, tamabahog ngaya kami kang urig. Nga ngaya ta mag-iba pa man kamundua. Uni si Mr. sa na ngayon padumanon mo, delikado. Tayaon sinda sa 6 km permanent danger zone. Dahil ngaya ta. Dahil ngayang katabang si Mr. pagbahog kang urig. Di tutugutan. Alam na. Nga ni ngaya dahil na magbarahog ki urig, sumag-aragom-agom, uni, ang programa kang LGU daraga. May ticket ka mo. Pero makakaabil sa natabi kay ito Melody once a week. Dahil man niya sir pwede once a week. Yugo-yugod mo lang. Makakaabil ka kay ito once a week. Dahil man niya sir taural daw kaya dapat kami magbahog kang ure. Mapupunaw nga niya sa urig mo, yung man, sarong busy siya na sarong simana.
Siguro doon sa natabing mag-aragumagaw. Tadyan sa 3rd District, may iba quiz dyan na nagre-request kay Congressman Didi Cabredo. Ngayon, Congressman Didi Cabredo, kung pwede tabi na ilipat mo ngaya kami sa evacuation center na iba. Mamilodi, grabe man niya, sir. Pagbawag ngaya kang ngurig, unlimited. Ibaga. Ngata, pero ang bisis mo pigpapakaon ng urig mo sa sarungal na. Dapat baga, pigpapakaon regular ang urig, tanganing pag abot kitulong bulan, pwede mo na ipabakal. Kung bahugon mo surig na sarong bisis sa sarong simana, paano mo man iyan maipabakal? Baka malnourished ang urig mo. Iyo. Okay. Diyan sa 3rd District, Melody, matindi. Magkayon, may nag-request duma kay Congressman Didi Cabredo. Ngayon kung pwede tabi na ilipat mo ngayon kami sa ibang evacuation center. Katubay-tubay mga digdi sa classroom, sa sarong evacuation center baga, bako siya na sarong pamilya niya on dyan. Mga nagkapirang pamilya. So, gigibuan sa ng door divider na gari may mga tamong siya ng door divider. Gari lilipudan sa naki mga tamong. Kaya lang, pag lilipudan mo kitamong, maling nga hoto na iya. Angon niya, sabi kang bakwit dyan sa 3rd District kay Congressman Didi Cabredo na. Ngayon kung pwede ngayon, lipat mo kami sa ibang evacuation center. So, ko ngaya, huni ngaya ka, saro-saro ko ngaya digi sa lawag kang evacuation center. Bata ngaya si Mrs. nakakamali siya. Ang mga panghilingon ngaya kang ko, malaniton ngaya. Baka ngaya tabi kong dahil ko ngaya mapugulan ng sakon sa dire. Oy, Sir Nel Borromeo, good morning. Dapat igwaman dadig di sa relocation. Narin tabi, sir. So, programa kang LGU daraga na sa mag-aragumagaw. Tatawan ka mong ticket, gagamiton din dito. May 5 lodging house diyan sa daraga. Magpili ka mo kung sa induman. 3 hours aircon. Ipunlo daw kaya siya. Ito. Ngaya kung dahil mo ngaya mailipat ngaya kami kay ibang evacuation center, baka ngaya kung ganun mangyari digdi sa ex ko. Sinay ko po. Nahiling mo na yan. Bata ngaya pag arog kaya kayo ni so ex ko nagkakurokanta. Yo. Okay. Sige, tatabi mga tugang ang iba pang istorya ha. Madali sana. Alas 8:24 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mabalik pa po ang programa. This Di pas program lang is po brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal. Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
tabangan, magabat na problema, nagian, ang kadikisilan, hahampangon pa bilang sarong banwaan, humesang magsilbi sa gabos, naukunan boses kan may kaya simplihos, magtukdo, magtabang, mag-ipos, turuan kitang mapadagos, ibuton ang mga barangay, maedukar kung ano ang maray, mapuon ang gabos sa kada malinaw nun, sanggol ang bayan, yaon para mag-aksyon, ikaw kita, pagduruangan ta. Malinaw sa tuyang banwa, ipagrukyaw, ipailing, ang pagmadabang nag-aapaw. Malinaw sa tuyang banwa, isuryaw, sa tanos na dalan, kita maglakaw. Kumesang magsilbi sa gabos, nauunan boses kan may kaya manotivos. Magtukdo, magtabang, mag-ipos, tuwang kitang mapadagos, ibuton ang mga barangay, maedukar kung ano ang maray, mamuon ang gabos sa kada malinaw nun, sanggol ang bayan sa pagserbiyaon, ikaw kita, pagturuangan ta. Padagos na masuro, padagos na matuwang, padagos na matro, padagos na malaban, padagos ang pagsuro, padagos ang pagtabang, padagos ang pagyo, sanggulin ang bayan ng malinaw, padagos kita. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinao Albay,
Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw, Albay. Municipal Councilor, Irene Morales Fahot, of Malinaw, Albay. Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw, Albay. Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay. MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Campus Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, balik kita gadigi sa programa. Sensya na ha. Nagka-airgap kita. Alas 8:31 ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan hatod sa tuya ni Mayor Shi Peñacapos Bilok ang bagong Malinaw. Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Pahot, and Cons Joel Seriola. Yan man dyan ang Capos Biloloto Outlet. Yeah. So, mga naghahanap po palan ki pandiurag na sound system, igwa po akong i-recommendar sa indo. Iyo po yan ang B-Pro Lights and Sounds. Iyo, B-Pro Lights and Sounds. Bisitahon po ang sa indang Facebook page sa bpro.lightsandsounds@gmail.com. Yo, kaya po dan po nindo ang sendang CP number sa 0907 09351 o kaya 3151. Ang B-Pro Lights and Sounds, yaon po yan dyan sa Siga Avenue, Purok 2 sa Tagas, Tabaco City. Pag may mga concert ka mo, may mga festival, ano man na okasyon po sa inyong lugar, ayaon dyan, pandiurag po yan ang sound system. B-Pro Lights and Sounds. Yo? Sa mga mahilig man po sa bulang, igwa po ki-imbitasyon ang Alinaw Festival, Trikak Invitational Derby. Yo, Trikak Invitational Derby. Diyan po yan sa GPB Mayon Sports Center. Diyan po yan sa Parapoto Estancia, Malinaw, Albay. Sa July 24, igwang Trikak Derby. Sige. Balik po kita mga tugang, Manimok saya po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong, pizza size, kang bulan na Hulyo, taon 2023. Sundo kita ha, sundo kita alas 9 po, yung alas 9. Pabati na tabi ki happy birthday kay former barangay Kagawad Gina Prieto Sistina. Yan. Sige, happy birthday tabi kay Mama kay Kagawad Gina Prieto Sistina. Sabi ni Sir Cassie William. Happy birthday tabi sa imuwan. Sige po mga tugang, doro-diretso kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ha, sabi kang DENR, ini pong Department of Environment and Natural Resources Bicol, na day po ki kaaditan ang publiko. Manungod po sa kalidad kang paros, digdi po sa probinsya kang Albay, sa padagos pong pag-aalboroto kang bulkan. Sabi mga tugang iyan ni DENR, kaya sabi po iyan kang DENR Environment Management Bureau o kaya DENR EMB, na si Direktor Maria Socorro A. Abo. Mantinido tabid ang ligtas ang paros sa palibot po kang bulkan, and wara dapat databing ikahandal ang mga albayano. So, okay ang good quality ang paros. Dahil problema, dahil po kita ki kaadita. Maski may mga iguana po bagang ki mga ashfall,
Ha? May mga abo na mga pigtataralbo sa nagkakapirang munisipyo, digtas pa databi ang sa tuyang paros sa palibot kang bulkan, sigun po yan sa DENR. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige, halato na hata. May pigahanap akong istorya na magayon. Halato na hata, anapon ko muna ini. Madali siya na ha. Tamagayon ini pag-restoryahan ta. Kaya ang paganguras, kaya pa. O kaya paganguras ta. Manungo din sa mga kalalakihan na naabuso man kan mga agom na babayi. Bali, ang naaraman ta sa nabagaso, pigkukulog kang agom na lalaki si babayi. Ngunyan, igwaman databi kay mga kalalakihan na naaabuso man kan mga agom na babayi. Halangkaw databi ang numero kang mga lalaki na bibiktima man ki pangungulog kan sa indang mga agom na babayi sa Bicol Region. Yugo-yugon mo yan. Igwaman palan kay nadi. Maray talaga sa nasuday nag-aagom. Naglalangkaw databi o kaya alangkaw ang numero kan mga lalaki na biktima man po ki pangungulog kan sa indang mga agom digida sa Bicol Region. Initabi mga tugang ang pigkonfirmar kang Philippine Statistic Authority o kaya PSA Bicol Senior statistician specialist na si Ma'am Teresa Olivares na basado tabi sa ginibo nindang kaya 2022 National and Health Survey na nasa 10% o kaya saro sa 10 babaye ang nakakapagkomiter man databi ning bayolensya sa saindang mga agom na lalaki. Yugo-yugon mo, nasa 10% o kaya saro sa 10 babaye, agom na babaye. Sa 10, may saro dyan na babae ang nakakakomiter man databi ning bayolensya sa saindang agom na mga lalaki. Segunda tabi yan sa pag-aadal. Basado po yan duman sa ginibong survey kang National and Health Survey kang taon 2022. So ano ini pandemya? Pandemya. Saro na tabi sa 10 na mga kababaihan ang nakakakumitirman nin bayulasyon sa saindang mga agom na lalaki. Yugon mo yan. Ano daw pigpa-flying kick manggari? Bibugbog manggari ang agom na lalaki kaining agom na babayi. Pigi mo garing pang chimbag so agom na lalaki. Ika ngayang lechomas ka. Dahil ka pa ngayon naglalaba, dadabalon. Di dabal. Ugod mo yan. Mentras databi mga tugang na nakuaman po kang Bicol Region ang pinakahalangkaw na numero kang mga nairehistrong violence against women. Kaibahan na digdi ang nasa 23.4% emotional violence. 10% man databi ang physical violence, as in 4.3 man databi percent ang sexual violence. Biyugon mo yan.
halangkawon so 23.4% emotional violence. Ano nga yan yung emotional violence? Ha? Ano nga yan yung emotional violence? Iyon iso, Sir Tony K, ano yun yung emotional violence? Pa-explicar ta daw ini duman sa mga bisita mong pulis. Narumduman ko so, bisita mong pulis, iyon isutig tukar baga nila. So mga violence against women and their children. 9262, Republic Act 9262, itong Republic Act 7610, mga batas po yan, na may kinaraman sa mga violence sa babae. Paano kaya sa mga lalaki? Sabi ka ito kansaro na nagbisita sa sarong lugar, sa sarong banwaan, nagbisita sa regional director sa alkalde. Sa opisina kang alkalde, nagbisita sa regional director kang PNP. Ngaya, mayura, kumusta man nga digdian mga violence nga nindo? Digisa sa imong banwaan. Sabi Sir Tony kang mayor, Sir Cassie William, ay, tayo nga ding violence. Gitara nga ni, di kami nakabakal, violence pa. Wala kami ding violence. Sabi kang mayor, gitara nga ni, di kami nakabakal, violence pa. Ay, pangyari. Gitara nga di kami nakabakal digdiyo. Violence pa. Naniwala ako dyan, sir. Saro ng halimbawa ang kapitbahay ko. Pigbobogbog kang agum-suagum na lalaki. Yo. Eh, basidad naman sa survey, 10 o kaya saro sa 10 babae ang nangungulugman kan sa indang mga agum na lalaki. O base ni duman sa survey. Halangkawon ang nasa emotional violence. Hindi ba kaso tigmumuda, kung ano-anong pigtara, yan, mga emotional violence. Ano ang physical violence? Hindi so, pibugbog, pigunutan, pilatob, isiko, isikadan. Yan ang pigapod na physical violence. Ang sexual violence, paano nga yan? Ang sexual violence, tabi. So, kundi ako nasasala, so pigpipirit ka, o kaya pigpipirit si Agom, na habo niya man. Pigpipirit niya na habo man. Siyempre nga, pigpipirit siya habo. Yan. Yan ang sexual violence na habo, pigpipirit. Pigpipirsa. Pero ibaba ang porsyento niya. Nasa 4.3% sexual violence. Ang halangkaw, so emotional. Yan. So, ini so, kasabay niya rin iso nabubuli. Kunya, kaya ito bagay, man mga buli-buli, ngunya na sa nagluwas sa buli-buli tabi, Sir Cassie William. Ngunya na sa nauso sa buli, pero kang indot, iguan na kayang, pero bako mambuli ang apod kaya. Yan tabi mga tuga. May mga lalaki mampalan. Halangkaw ang numero, inta sa na nata ta. Inta sa nata, kung si Simon, ano daw kung may nagkaso na kainin na lalaki na siya, biktima man siya ki violence kang mga agom nindang babayi. Kasi ang batas bangang ini para ini sa kababaihan. Paano man niya sa mga kalalakihan? Pwede nga lumogan duman sa
physical injury, kaso kriminal iyan. Paano na kaya sa emosyon kaya kan lalaki? Nga halimbawa, si lalaki na susupugo ng magluwas sa harong, iyo nga ni, pigbubugbog, pigkukulog kang agom niyang babayi. Tapos pagluwas kang agom na lalaki, mabubuli. Ini ngaya, ilinga ngaya si Andres ngaya, o si Andres. Ilinga na ngaya nindo si Andres, pigbubuli, uto ngaya naglalaba. Pagkatapos ngaya paglaba, masampay pa, maluto pa, maplantsa pa. Bubungangaan pa kang agom na babayi. Pagday ka nagsunod sa pigsusugo kang sa iyang agom na babayi, bubungagon, kukulgan. Paano naman niya tabi, suka-sukaya? Ano bang batas ang nakakasaklaw din kayo? Kasi dahil man siguro pwedeng i-apply dyan so batas kang para sa mga kababaihan. So 9262, RA 9262 and so 7610. So Republic Act 7610. Yugo-yugo nindo ya. Pero makasupog baga. Halimbawa nga niya, ikatabi sir ka si William, pigbubugbog ka ni misis mo, nasusupog ka man na magpablater, na magreklamo. Kasi pag dyan pa sana sa pagblater mo, urulukan ka na kan mga pulis. Mabubuli ka na. Kaniguan man nga sir na pigbubugbog ka ni misis mo. Mabubuli ka na kaagad. Kaya kadaklan na lalaki, dahil minaribo. Dahil na sana minareklamo. Kadaklan na lalaki, minaintraduman sa RAM. Ano nga yung RAM iyan? Minaintraduman sa grupo kang RAM. Bako yan so, grupo na ragringgo hunasan ha? So RAM. Ano nga yung RAM? Right away, Mrs. Minamimbro na sana sa mga agom na lalaki sa RAM. Takong daay ka ngaya sumunod sa saimong agom, rimatika, marsyalo iya. Sabi kang agom na babayi, uli ka daay. Sabi baga kang agom na lalaki, uli na sana ngaya. Ikaw nga na kung barkada man kaya. Piggasudan kang agom niya. Ma'am Nilia Markayda, good morning tabi sa imo. Piggasudan kang agom na babayi so agom na lalaki. Hoy! Boy Libak! Pagsubong ka na! Inimbag man ni Boy Libak. Ginasudan ma. Pagkasud man subana, paguna malaba. Dahil mo kaya ako pagparagkasud-kasudan dyan, misis, ha? Sabi kang agom na babae, ano nga yan, malaban ka na, ha? Malaban ka na, ha? Suminimbag si Boy Libak, pagkasud manggirara. Pero nga tabing litsi ang sumungong ko. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yung gunmuan may patabi na. Kari nga malaban ka na, ha? Suminimbag so agom na lalaki, pagkasudman. Pero nga tabing leche ang isubong ko. Ako nga malaban ka na. Yago-yogon mo tabian Mama Nilia Markayda. Ay, Diyos ko na sana. Oy, mga tugang ha, sa aga, Biyernes, amay-amayan tatabi ang pagulbo. Tapon sa aga, amay na po kitang mag-iribana niyo. Sa mga masunod pang programa ta. So, amay-amay na kita. Alas 6, mapuon na kita, yo. Hanggang alas 7:30.
Ayun. So, ano lang, amay yan, tatanganing amay tulos mahulbot. Ayun. Wala to na ha. 10 minutos tabi bago mag alas 9. Hindi po sa satuyang programa. Ikot at susunod ako. Anong saya, di ba, ng magtsatsa? Urok at aabanti ako. Dapat tayo na sa tiyempo. Ikot at susunod ako. Anong saya, di ba, ng magtsatsa? Kay dali naman pala sumayaw ng cha-cha. Okay, sige tabi mga tugang. Sandali ha. 9 minutos na sana tabi bago mag alas 9. 9:09. Yo. Sa agaw trung ko giraray ha. Medyo amay-amayan tapuan sa tuyang paghulbot ha. Saga, pun saga. So, alas 6 sundo alas 7:30 kita. Yo. Alas 6, sundo alas 7:30 kita pun sa gaya. Sige po. Itanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatanda. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang, digdita naman po muna para mentras na tatapuson na sa tuyang programa ngunyan pong Webes. Pet sa 6 kita kang bulan na Hulyo taon 2023. Sa pangaran po yan kang samuyang station manager si Maestro Nila Duon. Kasabay dyan ang mga kataga-suportata sa programa, ang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Salamat kay Madam Aylin. Siyempre kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Nalbay. Ang satuya pong tunay na amigo kagawad na sa pag-asenso, City Councilor Riner Burse. Siyempre mga tugang kay Mayor C. Peña Capos Bilok, ang bagong Malinaw, Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Pahot, Cons Joel Seriola, ang Capos Bilo Lotto Outlet, thank you. Mga tugang sangaran po kan mga parantabay niya to, mga viewers niya to, paki-like and share na lang po, live kita sa Facebook page kang Bicol Net TV, YouTube, live bang kita sa YouTube, Bicol Net TV. Yan, paki-follow na lang po kan sa muyang Facebook as in YouTube, Bicol Net TV, Sige, paki-like and share na lang. Thank you po. Mga tugang, salamat po sa padagos nyong pag-antabay sa programa. Param na po muna sa indong lingkod, sa indong servidora Sintagariparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga kita, amay-amay kita ha, Biyernes. Sa iribanan po kita saga sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos, domo arigato, iringat po kita ha. Bye-bye. Ikaw ang aking Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Orasio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.